Kacang di buaya, ha? Ini sampe video itu nak baik sadolah e, ha? Nak lai baumah urang duit ni le. Ha? Nak lai baumah duit ni le. Allahu Akbar. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.